Awe nos a wòrdu invitá dor di Sint Michaels Paviljoen pa selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé ku nos grandinan, nos damanan akinanan ku ta biba, ku ta e kliente akinanan di Sint Michaels Paviljoen. Huntu ku koleganan Minister Xiomara i Minister Andy nos ta ta akinan i sinseramente ta ta un bunita, bunita selebrashon. Nan a pidi nos pa nos bin na estilo protokolario. Nan a pidi nos yuda nan ku algun sombré. Ke mi a hasi un apelashon riba koleganan di parlamento i kolega minister si tin sombré ku nan no ta usa mas i nos por a perkurá huntu ku parlamentarionan i ministernan pa tin sufisiente sombré pa tur nos grandinan i nan ta ta bunita bistí manera un dia di protokòl. E sala ta ta bunita dekorá manera kos nos ta ta den ofisina di gobièrnu. I un bunita presentashon di Edjean Semeleer, tambe bunita poesia di señora Ivy. Ke benta un atardi sumamente bunita, ta ègt duna mi hopi emoshon di weta nos grandinan kon bon nan ta wòrdu tratá akinan. Mi a wòrdu sorpresá agradablemente pa e grandinan ora ku nan a regalá mi un kuadra hopi grandi ku tur nan mannan riba dje. Dus nan mannan n'e fèrf poni riba e kuadra i un bunita bunita rekuerdo di e bunita atardi aki nan. Un sorpresa sumamente agradabel. Den nomber di Gobierno mi a gradisi nan pa tur loke nan a hasi pa Aruba. Pasobra ta danki na nan labor grandi awe nos por biba den e pais aki ku yama Aruba i nos por lanta nos yunan den dje. Dios bendiciona nos grandinan kinan i tur esnan ku ta labora den kuido pa kuida nos grandinan. Hopi hopi bendicion.